siinä mõtlesime siit randa pidi, väikse kaarega, et mis saab ka uuesti tee peale välja see tee, aga noh, natuke rannamaas siit ikka. Mis mõtteid on? Rannamaas. Ranna maas. Ranna maas. Ja sealt, vaata, sealt ei, seal läheb jalg väga märjaks. Adru on puhta see põllurammu. Põllurammu, jah. Maasika peenra võtti juba hästi. Ma vedasin maasikat, seal maasikat tulid nagu kapsad kasvasid ja siis lõpuks need õied läksid nii kõrgele ja pikaks ja nüüd ühtegi maasikat otsid. Nad läksid lilleks. Ma rammutasin nad üle. Tänane, et kõik vastu pidasid teilusti matka. Nüüd ma tegin jätele ürituseks ühe meie Laimale poe juurde, kus asute Puura Vaarandi Prokskultuur täistikusest siin sotsiaalkülaste nautal. Ja me tegime eelmisel aastal raha korjata sellised kaardid. Sulle palus kui tore. Kui keegi tahab toetada seda kuju tiidi ehitust, mis toimub nüüd veel kevadel 3. juunil, me kavatseme avada kogu sinna väljaku. Praegu on seal kuju ja kivid, aga kivisid tuleb sinna juurde. Sinna ette tuleb selline voolava veega veesilm, mis on siis 1. maist oktoobri alguseni lahti. Ja seal saab istumas käia, veevulinad kuulata, tuua oma külalised ja ütelda, et Saarema valss on ja tegelikult siin. Kes veel ei tea, et Puura Vaarandi on need sõnad kirjutanud ja ta elas oma noorusaastad ja lapsepõlve lainele. Aitäh vastupidavast kõigile! Yeah.